termasuk batuk yang berlangsung lebih dari 2 minggu, nyeri dada, batuk berdarah, demam, keringat malam, dan penurunan berat badan tanpa sebab yang jelas. Untuk mendiagnosis TBC, dokter akan melakukan beberapa tes, antara lain tes kulis Montux, melibatkan injeksi kecil dari tuberkulin di bawah kulit di lengan. Jika ada pembengkakan di area suntikan setelah 48-72 jam, ini bisa menunjukkan infeksi TBC. Tes darah. Tes ini mengukur respon kekebalan tubuh terhadap bakteri TBC. Tes dahak. Dahak yang dikumpulkan dari batuk pagi hari diuji untuk mengetahui keberadaan bakteri TBC. Ronsen dada. Ronsen dada dapat menunjukkan tanda-tanda khas dari TBC paru. Pengobatan TBC. Pengobatan TBC adalah proses yang panjang dan kompleks yang melibatkan beberapa jenis antibiotik yang harus